Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai cherita empari kitai ke sekali tu lalu aku nampung iya ba tusun ti ke 73. Ku arap ka kita nyudah sampal ninga ka tusun ka ke pun-pun nya tadi lalu mengkang ingat ka sekeda ari tusun nya. Tang laban tu nya bangat mayuh endar panjai ne cherita tu aku arap ka kita ngambi sekeda ari iya ke bisi guna ba kita iya ke balat dikerindu ka kita ba cherita empari kitai tu. Nyadi tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka kitai ba senentang sida ti ke nyurut kediri ke dalam babas kin laban sida iya lalu enda ulih niki ke dalam rumah. Ba aaa pia mega sida iya nya enda ulih nunu rumah kunchit kemali laban hari ke nyebangat bendar ujan bepun hari pagi nya. Nya alai nyepi bala iya lalu enda ulih niki dalam rumah lalu bisi pat lima iku iya ke udah parai kena ruruk tauka kena tumbuh tumbuk uhh sangkuh nibung bala sida ujit kemali ari atas rumah. Dia diatir tu tadi lalu berunding iya mai bala iya nyurut kediri dulu. Nya kebuah sida iya tadi nyau nadai dipeda agi. Sebelah tengah laman nya dia semina sida ke agi tinggal dia nya orang ke parai iya ke bakal tang semua sida ke ulih ngerari kediri nadai da peda agi. Iya nya tadi tiar tu dah deka ngangau ka tua iya Bunsu Jugam ngambi ka lu mai bala iya datai kiya ke nyerang rumah Kunchit Kemali. Taja pia niat ati iya ke deka ngangau ke tua iya nya endang udah ditemu Timbau iya nya siku bansa Maluh. Iya ke udah ngerari kediri ngagai rumah Kunchit Kemali begulai enggau siku agi tuai bansa Iban ke benama Sulau. Nyadi seduai iya endang sama tau tilik tau ngabas utai ngena ati seduai empu. Nya alai ninga tir tu tadi. Deka ngangau ke bala jugam enggau iya nyerang rumah sida uhh Kunchit Kemali nya tadi dia da bala sida Sintau enggau Iban bukai. Tunyu berengkah tusah ati sida iya laban tentu pedis sida iya bebunuh ngelaban jelu jugam. Enda baka kitai ke ngelaban mensia diri deh. Lalu maya nya Kunchit Kemali tu agi din ba puting setak dili din iya. Tunga ngagai ruai sida uyu dili diet. Udah bekau iya ke deka narit aki tuai selumbung mansang bebunuh. Meda siku nya terlalu enda ibuh deh. Enda kebut-kebut nadai gagau orang bepantap ngetan ke rumah. Nya alai kunchit kemali tu pedis endar ati iya. Nya alai orang pelalu madah ka kunchit kemali sereta iya datai dia tadi sintau lalu madah ka iya pasal tir ke deka mai bala juga menyerang rumah sida iya. Ninga nya tadi kunchit kemali lalu jenuh iya enda memunyi. Nyau kelama nya tadi baru iya bejaku ingat kitai serumah. Ka iya nama-nama utai datai nyerang kitai, kitai anang sekali-kali rari kitai. Kitai enda tau da ngetan ke rumah kitai tu. Ka iya jelu, ka iya antu datai kitu, kitai anang surut anang takut. Mati kitai sama mati, idup kitai sama idup. Pia ku Kunchit Kemali tu tadi meradak ke nyawa iya ngitau ke jari iya. Bantai ke magang sangkuh nibung kitai sekayu rumah tu kena ngelaban munsuh, ku iya bejaku. enggau sida serumah. Aa ninga jaku Kunchit Kemali nya tadi dia dah sida serumah ko lalu beguai-guai begiga ka semua sangkuh nibung sida iya. Ukai nya entu nyamai ngiga utai nya utai nya laban nya lama enda dipegai enda dikena bisi sekeda nya nyunan entu ingat endur engkah alai nugong ke iya. Nyadi hari maya nya endang sigi balat ujan. Lalu enda ngetu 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 kenyau ke pagi nya tadi. Nadai dinga utai jamah ujan. Kunchit kemali lalu ngerah semua sida serumah enda nginsit ari endur sida ke bejaga enggai ke munsuh ka datai ngenyit. Laban hari ke balat ujan deh dia deh mata panas tak narai deh peda. Ayung dunya langit. Dia deh urung iya maya tengah hari dara meh. Kira pia meh nya kini enti iya baka matahari nya deh peda. Bala sida dempi sida juing sa laga enggau sa bukai ke jaga. Ba pala tangga lalu begau eh. Begau baru seraya madah ke munsuh datai. Peda kenu orang ke datai ukai semina mensia baka pagi tadi tang meh tenyu begulai enggau jelu jugam. Tang naka iya pemayuh mayuh ngenulu ke bala. Nambah ke nya sida jaga ari mua rumah pan meda mayuh endar ga jugam tadi nyau bekesegap pansut ari dalam babas nya. Enda lama dunya tadi dinga begau ga bala sauyu ari ili sida labuk sida kunyan jaga ba pala tangga. Nya meh bala jugam ku jerita nyau ba besai kedua ne ukai memain ngemai memayuh nya sida tadi kitai nemu jugam ti endang sigi tenyuh aki ini iya au nya mesai lanji nya ku deh besai agi sekeda. Anang rari, anang rari kitai tan ke rumah kitai. Pia ku Kunchit kemali dia di bala Iban ke nyaga pala tangga ari sepiak-sepiak enggau sida ke muak ari tanyu lalu nurun ke baruh ngansak ke munsuh enggau jelu jugam nya tadi. Nya meh bala jelu jugam. Nyu ruap-ruap munyi nyawa sida iya sambil ngerising ke ngeli. Aun chemang ke jari sida iya meh nya. Enggau kukut sida ke memait manjai-manjai nya begelung iya ga tajam penapat. Nya meh bala kunchit kemali pan ti nyu betachah menih ngelaban munsuh. Bisi nya ngena duku, bisi nya ngena sangkuh ngelaban bala tir. Mayuh bala kunchit kemali balat bakal dikeramak bala jugam nya tadi. Bisi nya luput mekeda diperekuh ke jugam. Taja pia, bala jugam iya ke ulih tumbuk bala Iban mayuh mega udah mati. Nyau betegaring sebelah nya dia. Pelah ujung tanju kaki tangga ba tengah laman laban dia sida mayuh tugong deh sida ga ka niki ke rumah. Au nyau ke lama lama tadi dia deh bala kunchit kemali penyau majak surut sesurut laban ne munsuh bangat mayuh penapa. Sida ke ngenan muak ari tanju. Endang udah niki ngagai tanju mega. Bala munsuh enggau jelu jugam perlu nitih ke sida iya nih. Nyadi kunchit kemali agi ngulu ke bala iya ngenan ba tengah laman. Nya alai ku jerita amat kering sereta sikar ke kunchit kemali tumu nya. Bala jugam enda tetangkap ke iya laban iya ke lanchat sereta sikar merechuk kiba merechuk. Kanan iya nya tadi meh kecil meh iya nya. Amat nyu nepan sebelah belakang jugam kunchit tai kemali tu tadi ngelaban munsuh. Bala Iban bukai mayuh udah luput eh diperekuh ke jugam. Makin lama makin rawak serawak ga bala kunchit kemali. Nyadi tir enggau dua tiga iku bala iya ke endang bujang berani enggau iya ke ngayau suba deh. Iya kena mati meh nya lebuh maya sida ke diperinsa sida kunchit kemali enggau aki selumbung ba kerangan ingat kita. Nya sida ke agi idup nikal ka baru dah. Empat mendar sida ke belaban bebunuh dia tadi tengah laman nyau baka pelangkan babi laban tanah nyu luchak gasak ujan. Dia mah sida iya tadi ngereja pangan diri. Nyau nadai temu gamal keda nya tadi laban letak tauka luchak dalam tanah nya tadi. Utai ke nyelai ku jerita lebuh sida ke bepantap bebunuh tu mensia nadai mati tang mata luput aja enda dapat angkat. Taja pia jelu jugam sebarang ke ulih tumbuk ulih pantap mati magang tauka mayuh bakal. Tau nyau kelama lama deh nya tadi dia deh munsuh lalu ulih niki ke rumah nih. Nya alai dalam rumah da sida ti lalu belaban baru sebelah tanju sebelah ruai dia. Meda bala iya nya nyudah ulih ngemasuk kediri ke dalam rumah nya baru tir enggau bala iya niki ke rumah nitih ke bala iya. Semua munsuh ba tengah laman ka da pansa tir sigi diperekuh ke iya megang. Amat tu nadai enchawa weh bala kunchit kemali digasak ke tir enggau bala iya. Amat nyu tekemi tekemi ku jerita ne. Ukai semina tekemi tebira bira sekeda nya tadi diperekuh ke tir. Udah siku siku udah siku siku. Nyu baka orang ke gusti dia nya tadi ngelaban orang neh. Perekuh ke iya siku peda melilai ga luput. Tikau ke iya ga masang ngagai siku baka nya perekuh ke iya tadi perapat inat. Iya murah nya melilai luput dayun ke kebukai ka. Nyadi maya nya kunchit kemali sida sumbu sa dempi enggau melintang benung belaban enggau munsuh sebelah ruai sebelah tanju. Nyadi sekumbang ke belaban enggau munsuh sepagi pagi nya tadi Tir endang selalu merening ngagai meligai anak dara Kunchit Kemali dih enda perabung atas dia. Enda entu tebangat terang iga ga meligai nya dipeda laban hari bangat balat ujan lah. Sebuti ke bisi dipeda diperabung dia. Iya berati ke jalai dikena iya niki ke atas kin. Lalu ku ati iya, iya ka naban ka anak dara Kunchit Kemali iya nya tadi. Endu dara lemai nya. Endang sigi bedau datas din. Pia ku iya. Sereta bala Kunchit Kemali ke ngenan ba tengah laman dia abis luput diperekuh ke iya tadi dia ditir lalu mai bala pungka laki iya enggau iya niki ke rumah. Datai dalam rumah dia sida iya meda orang ke bepantap nyau betapu pangan diri sebelah ruai. Nya menda nemu agi meh utai nya dia nyu bekedarup kiba kanan ke jamah orang iya ke beduju iya ke bepangka pangan diri nya. Dinding meredup meredup alai sida iya mangka pangan diri tiang bekenya ga. Bisi keduai nya tadi ukai semina bepantap ah tang nya berekak ah. Kitai nemu gaya kitai berekat nih. Nyu betangkap, nyu bempas pulas sebelah ruai nya dia. Bansa tiang pangka ngagai tiang. Betemu enggau dinding pas ngagai dinding. Nya meh dinding ruai Kuching kemali tadi. Nyu mayuh udah tebabak dinding nya tadi. Sawang alai mensia bejamah pangan diri. Pia ga bala jelu jugam sida nya tadi nyau niki sebelah pemanggai nemu deh. Sigi landik orang menua nya besengkawit sebelah utai baka nya deh. Amat te nya penuh rumah alai munsuh enggau jelu jugam ku jerita. Bala kunchit kemali sida iya serumah nyin nadai entu dep peda iga laban munsuh mega mayuh dia ngelindung sida iya. Nyadi tir tu tadi nya pulai ngi tir lalu pansut deh tanyu ninjau jalai niki ngagai meligai anak dara Kunchit Kemali. Kena kakang dia nya tadi lalu niki ari terutu atap. Ari kaki atap nya iya lalu meragau ke atas kin mansang ngagai meligai. Ujan agi mengkang bangat duma ke ribut balat enda ribut kai memain. Tau. Semuti kena kudi ari maya nya. Tir enda peduli kediri basah iya. Kapa ibuh kediri jempuk mansang iya ngagai meligai kin. Laban tuju ati iya endang sigi lalu deka naban ke lemai nya rari. Nya ku iya enti nyema lemai ulih taban ke iya sigi lalu rari kapa iya peduli ke bala iya dia bebunuh meh sida nya. Ke nya ku runding tir nya nemu kita. Nih asal iya tetaban ke lemai nya sigi nya aja tuju iya. Nyadi diatu kitai ngelengka ke bala sida kunchit kemali ke bebunuh ngelaban bala tir sereta enggau jelu jugam. Kitai ngenang bala sida Bujang Renggan enggau sida serumah ke tinggal di menua sida iya ba Tanjung Belipat. Ku jerita kenyau ari pengangkat anak iya Empari ke ngejang ke sida iya suba deh. Dia di inya indai iya sigi tak selalu enda nyamai ati selalu tusah tak silu ilu berunding ke anak iya bejalai kediri diri napat ke indu ke dasuh keling nya giga iya. Semuti kena tiap hari tiap lemai iya tu sebana ba laki iya ngenang diri ke selalu nangi ke anak iya nya tadi. Nyadi Bujang Renggan taja iya empu pan irau mega ke anak iya tang iya enda bangat baka bini iya inja iya tadi. Tusah mati iya lapa enda tusah kati enda tusah neh. Tang agi ulih tat ke iya. Nyau manggai ka setengah taun nadai ga empari tu datai. Ini meh anak tua ne kada enda parai nya pia ku inya semana ba laki iya. Eh. Deh tah mayuh mulun deh mayuh utai tena menuku deh sebut. Iya sigi madah kediri sehari nya deh lebuh ke nurun suba semaya iya nya endur iya mulai kediri. Enda temu semaya iya ku iya suba ninga deh. Iya ke buya rengan nimbal bini iya. Iya amat meh nya peh dom tu nyau setengah taun. Pia ku tudah nya jaku sambil iya murih rai mata iya. Eh umas meh nya kapa deh bangai nyabak belama mali nyabak kurang agi idup. Nemu iya pulai ila dah pia ku laki iya. Inya laban ke sigi indu enda tentu mayuh jaku lalu enda mega kala ngelaban jaku laki iya. Iya perlu badu bejaku udah nya. Taja pan iya nyai mata iya nyau bekerinyui labuh nurun kuyu iya. Sinu ati tusah ati ngenang anak iya empari nya tadi. Ku jerita weh ukai semina seduai melaki bini aja ke irau sereta tusah ati ke empari ke udah lama men bejalai. Tak semua sida serumah lebih agi. Baka ibu iya icha, ini iya chala enggau sida bukai dah. Ti sida bejaku ngenang iya tadi sida sebuat sigi nyabak magang. Sida ke laki bai agi ga nadai entu tai nyengala berupai tusah. Lapa meh nya tusah dalam ati din. Tang kitai laki tu agi ulih ngetan ke ati neh. Nyadi sekali malam siti dia da Bujang Renggan ti bisi mimpi iya. Mimpi meda anak iya empari bendar amat berekak ngelaban jugam. Jugam nya besai peda iya dalam mimpi ne nya meh empari tadi nyu lebuh kai dansak jugam nya. Jugam nya perlu terjun kai nitih ke empari nya tadi. Tekenyit sereta rawan dia deh Bujang Renggan lalu dani iya lalu terus ngerak bini iya lalu nusi mimpi iya ngagai iya. Nih, nya mutai ku aku ngelama tu aku sigi nemu dom tu nya sigi bisi penusah da menua orang din. Kasih anak tua. Ngiga meh baka ni jalai deh nya tau mantu iya ngiga iya. Ku tudah inya ga bejaku enggau laki iya. Bujang Renggan enda munyi. Berengkah ari nya tadi dia Bujang Renggan lalu berunding iya. Mimpi iya nya udah nyata bendar madah ka anak iya dalam penusah ba menua orang. Tang dini ba menua ni sapa orang empu menua nya. Kati ku ngiga nya deh. Au nyau kelama lama iya berunding iya perlu nadai jalai bukai tang ka ngiga apai iya Bujang Kalong Kelapong Iku. Buban pengerinan babi bindu. Apai iya tentu nemu mau pelepi abi jari bekau abi kaki empari. Nya alai Bujar Enggan tu tadi iya udah nyadi mensia tang iya nya agi ulih ngingat ke jalai ngagai menua sida apai iya ba menua ke dikumbai Tanjung Belipat. Ang tumu pagi siti agi urap hari dia deh Bujar Enggan lalu nesau sida serumah. Ukai nya mayuh ga kitai sama nemu ka lapan pintu aja sida sebuat. Udah ka tesau nya tadi dia bala sida naga sa baji sa reba enggau bala bukai pen lalu sampal datai ngagai ruai Bujang Renggan nya tadi. Dinya iya perlu nusi mimpi iya ngagai sida. Udah nya tadi iya lebuh nusi mimpi iya lalu madah kediri nya ka ngagai apai iya enggau sida serumah ngagai menua asal iya ba menua ke dikumbai Tanjung Belipat tadi. Nadai nadai nentu munyi sida iya. Ninga Bujang Renggan nya tadi bejaku munyi nya. Sida nadai nagang iya semina ngasuh iya bejimat lebuh ke bejalai nya tadi. Nya alai laban ke deka berumban dia deh Bujang Renggan lalu beradu. Tah beradu iya perlu nurun mupuk bejalai nuju menua sida apai iya. Menua sa Bujang Kalong tu enda ulih ngagai kitai mensia sengapa ku orang laban nya menua antu. Menua Raja Ukoi tauka Raja Udok entah dini endur nya kitai enda nemu sida iya empu aja nemu. Bejalai mah Bujang Renggan tadi ngejang ka menua sida iya, iya perlu ngebu kediri tan aka penegar tulang iya ndesak kampung jerung. Nadai dinga kesuong nyumbuh bujang kampung sunyi enda kala indik kaki berundang mansang. Iya meh kira tengah hari iya perlu datai ba entara menua kitai mensia enggau menua orang Tanjung Belipat. Enda berasai iya bejalai dia perlu rembus ba seberai penai sida apai iya. Iya anang tu lalu terus niki ke rumah. Orang di rumah maya nya enti siang hari sigi baka mensia magang sida iya. Semadi malam hari baru sida iya bebali. Nyadi ukui tauka uduk semua mua lebuh malam hari. Aa nama deh nya begaum sida serumah meda Bujang Renggan ke datai ngenyit nadai besemaya nadai bepadah indah sida penyu sampal ngulu iya. Lama sida iya enda kala betemu kenyau hari sida ke belaban enggau bala sida aaa tali. Enggau nyelipan suba. Agi ngat kita. Ya ukai enda sampal ga Bujang Kalong tu mai bala iya mantu uhh bala sida empari tadi belaban ngusa tali deh. Nya alai meda anak ita baka ke berumban da peda iya dia Bujang Kalong lalu nanya ke penatai enggau kebuah Bujang Renggan nya tadi ke datai ke iya. Bisi muto apai bisi pejalai aku tu laban uchu deh dah empari. Entu bisi penusah iya ba menua orang dian. Mimpi aku jelai nama nya nyelai endar demalam. Pia ku Bujar Ngat. Udah nya iya lalu nusi mimpi iya ngagai sida serumah. Udah nya ninga mimpi iya nya tadi nya baru Bujang Kalong lalu bebali gamal iya. Ti pia anak amat bisi penusah muchok aku nya di menua orang. Tang nama kebuah iya enda madah. Suba iya nunu randau karak mali ke diberi aku ngagai iya enti iya bisi penusah. Nemu kami enti akar nya ditunu iya laban iya datai ditu. Tu nadai iya nunu nya. Nya kebuah aku enda nemu pia ku Bujang Kalong madah ke anak iya Bujang Renang. Ya ngetu dulu ditu kitai au ba tusun ti ke 73 tu ke sekali tu. Nya tu ila ba tusun ti 74 kitai ninga ke aku ujung agi nyelai. Tentu meh bala sida engkalung kelapung iku buban pengerinan babi bindu tu tadi ngiga uchu iya empari. Tang bekeni ku iya ngiga deh. Anih ra dinga ka ba tusun ti ke 74. Beserara dulu kitai ngupuk ku. Bye bye. Tabi bala peninga. Kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga.